Ready? Okay, Come on. Ready? Let's go. E tahu e tū nei e, he tāmure ki. ki tai ki a Tangaroa he taha whara ki uta ki a Tāne Mahuta. He ariki noa noa ki a Haumia tiketike he reka mau roa ki a Rongo. E Rongo Haupānui, e Rongo Haupāroa, e Rongo te tāmore nui, e Rongo te tāmore roa, e Rongo e he tāmore whenua, he tāmore tangata, e he tāmore na te Kīngi Māori nā Tūheitia, Rangi ahau tūturawhiti whakamaua ki a tēnā. Ringa! E mia hui e! Hai e! Ara, ko te korowai, te rangimaia, te ihora. Tui tui o te heke, tui tui o te kahotu. E riki tauira nāna i piki i te paepae tuatahi, i te paepae tuarua, te paepae hira atu ana ia. Tuia i runga, tuia i raro, ka rongo te pō, ka rongo te ao, i te kōrero, i te wānanga, kai te wānangananga te pō, kai te wānangananga te ao. Pono, pono ke tu mai te tō ki haumi e. Hui e! Tāiki e! Te pānui o runga i tēnei whare e kī ana, This building was opened by Kīngi Tūheitia Pōtatau Te Wherowhero Te Tuawhiti on the 12th of March 2019 to commemorate the Waipapa Poukai, ko te puna kai te, ko, ki te puna tangata, ko te puna tangata ki te puna kai. Kia ora tātou. Piki ake, piki ake i te paepae tuatahi, piki, piki ake, piki ake i te paepae tuarua. Piki ake, piki ake i te paepae o Arahuta, tēnā tomokia tō whare, huakina mai te tatau o tō whare. Put the Bible. Tāna i ahu ai a koa ki te pā uriuri ki te pō tangotango te tū Kia ora iho. Kia ora iho. Te mea. Ki ōna niu rō, ki ōna matapihi, ki ōna pakitara. Ko ia tēnei ko te whakakawa kia wātea. Kia wātea i te whiwhi, kia wātea i te hara, kia wātea i te whara ki te tangata. Kia wātea i ngā pūhaehae, i ngā whakapehapeha o tēnei ao hurihuri. Ka whakarēngia ahau ka whakamaua kia tīna. Tīna! Haumi e! Hui e! Hui e! Maungārongo ki te whenua whakaaro pai ki ngā tangata katoa. Arohaina ngā teina me ngā tuakana wehana ki te Atua, ohoreritia te taonga. E pā tāwhiao ko koe nei te arawhata ki te hunga wairua rātou e homai rā i te wāhi taro. Tiaki nei tā kai piki ai a Tāwhaki ki ngā rangi te mahana ake. Teneki mātou te tuku i ō mātou whakamoemiti whakawhetai ahu atu mā koutou ki te toi o ngā rangi, ki a Ihowa tō te kore. Nō reira e te Atua i te wāhi ngaro te Atua o ngā tūpuna i Hōnamu. Teneki mātou ko ngā tāne, ko ngā wāhine, ngā korikura o tēnei ao matemate te inoi atu nei ki a koe. Kia tukua mai te wairua maha ake te ngākau whakaore ki a mātou e kūpapa atu nei ko mātou ēnei uri nei mātou kare katoa i mua ki a koe. Māu anō e te Atua manaaki nei tō mātou Kīngi me tōna whare kāhui ariki. Tukuna mai tō ringa atawhai ki roto o tēnei āhuatanga o te mate, kia whiwhi te ora, te kāta māramatanga mutunga kore ki runga ki a ia me tōna whare kāhui ariki. Nō reira manaakitia e te pani, te pouaru me te rawakore. E rā ō mātou whānau e māuiuitanga, nō reira e tātou nāu te kaha, nāu te korōriatanga, rire, rire, whai mārire. Whakarongarongatanga mai e te Atua Taringi i tō mātou Kīngi te Kāhui Ariki, ngā tinana e māuiuitanga tae noa ki a mātou katoa ki te rā nei. runga i te ahurewa tapu, rire, rire hau, whai mārie. Nō te akanga māramatanga e te Atua e te Ariki, ki runga ki tō mātou Kīngi ki ngā tinana e māuiuitia ana, tae noa ki a mātou katoa i te ata nei. Amen.